Ena ilakolako oqo ki na nona korovou, sa liutaki keda kina Jisu Luve ni Kalou, wanonovi keda tu ena bula ga oqo, ena qase yavu yani na muto. Kida mai na mataka vou, ni da toro vei Karisito, sa na qai matata, ena qai kila ni gavera e matana votu ga. Eda druka wasoma, yalolailai tale ga, vu ni noda lako sese na lili noda bula, nuitaka na Kalou, daura de nona vosa, ena qase yavu yani na muto. Kida mai na mataka vou, ni da toro vei Karisito, sa na qai matata, ena qai kila ni gavera e matana votu ga. Eda dau temaki tu ni da wele voli ga, eda sa qai dau rarawa ni da kida ka kila, noda bula dau bolei, rogo vei Karisito, ena qase yavu yani na muto. Kida mai na mataka vou, ni da toro vei Karisito, sa na qai matata, ena qai kila ni gavera e matana votu ga. Sa na qai matata, ena qai kila ni gavera e matana votu ga. Sa mani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua wale ga ka vakatubura. Me kakua ni rusa kina vakayadua sa vakabauti koya, me rawata ga na bula tawamudu. Sa sega na ka ni sa kauta mai ki vuravura. Sa dina sara ni sa sega na ka ena kauta tani rawa. Sa solia ko Jiova, sa kauta tani ko Jiova, sa vakavinavinakataki ga na Jiova. Sa sega e dua vei keda sa bula ena vukuna ga, se dua sa mate ena vukuna ga. Ia kevaka eda sa bula, eda sa bula vua na Turaga. Kevaka eda sa mate, eda sa mate vua na Turaga. Koya gona se da bula, se da mate, eda sa nona ga na Turaga. Kila ni sa rauti keda vakavinaka na veivakataudeitaki ni Tolu oqo, eda bula se da mate, tagi se da dredre, tiko vinaka se tiko vakaca, vakadeitaka tu ga o koya na itaukei ni bula, eda sa nona ga. Vakarogorogotaki na Kalou ena veitikina oqo, na ivili ena dolava vei keda na veirarama, ena dau vakataudeitaka na yalona me da ciqoma na veigauna dredre me vaka oqo. Sa ilesilesi mai vua na Dauveivuli. Da sa lai cuma ena noda masu, me da lako vata na masu ni Turaga. Sa ia ni sa mai. Sa kai vakatamata na iko rere vakatou. Sa koro. Kina vitu na kava sa koro. Sa na ni no sa suva. Koro na talatala qase. Ke se tu Kalou. Reverend. Ke se ni tu. Ko sa. Ko ni tu. Sa sega na ivavakoso tu e Raurau. E na mataka. Turaga ni talatala. Ni masu na turaga ni turaga. Sa sega na matanitu. Na matanitu lewai, e tagiutaka. Ni sa tukuni mai na, na veiwekani, na veiwekani, sa sega. Tukuna vakasoso. Tukuna vanua, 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 vanua turaga. Na mai sa na sema veiwekani sa sega, sa sega. Sa vanua turaga. E vei, e vei kena veiwekani, e vei kena veiwekani. E lagilagi ni toka na wase ni vanua, na wase ni vanua, ni vanua, ni vanua. Ena vanua, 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 e kena na mataka sara. Vakabauta ni baravi ni vakavata na tamata ra lako mai. Ka na biu vanua mai na vanua ni vanua sa. Sa mai lako sa tu na bai gona ka so vuli ni vanua. Ka ra lako toni mai na tevu ni tevu ni vuli ka. Mai na koronivuli mai Malala. Suva, na sasaga ni bula ni veivakatorocaketaki. Sa mai vakadeitaki na vuvale, sa mai tiko na gone, sa bula, sa tiko na makubuna ena siga sara. Sa tiko saka e vica na itokani era veikilai vakavinaka ena vanua bula, ena vanua bula, ka matata vakavinaka vei ira na kena itukutuku na wekada na tara sa tiko na siga sara. Kena itutu ni vanua o Baravi, o sa tu mai na vanua vakaturaga o Wasei, na koro o Molicake, kena mataqali o Vadravadra. Kena sa tiko na Vadravadra, era mai sa tiko na veiwekani e Wasei. Era dau vakatokai sa tiko na Wasei Tinitini. Era cabe na veivanua vakaturaga na vanua. Era dau lai tawana na koro. Era vakatoka me cala na cake. Na veivanua era tawana. Era sa tau sa tiko na tutu vakarua, tiko na tina. Na saka beka na tutu vakarua, e basika mai kina na wekada na siga. Ni na tutu vakatina na tutu vakarua e Wasei. E dau tu e dau tu na veivanua. E dau tauvata na veigauna, e dau okina tauvata na vanua, e dau soli tukutuku me baleta na veika, me baleta na vuvale vakaturaga ena neitou vanua o Wasei. Ka bibi saka toka kina na itutu vakavanua e basika mai kina o Baravi ena vuku ni vanua o Wasei. Au vakabauta ni sega ni mai cavuka na veiqaravi vakavanua ena ni sa mai tu ena vanua ni veivakacakacaka, vanua ni veivakacakacaka e Suva ena gauna nidai. Se mai tiko na cakacaka oya, au kila ni dau turuvi vakalevu na itikotiko mai Lesole na vuvale ni Baravi ena veigauna ni gauna ni sa. Ka kina na cola i sau, na cola ka ni vanua, ena veigauna, ena veitabagauna, e lako sivita mai ena veigauna ni sau. Na vuvale na mataqali Vadravadra, koto kina e tolu na tokatoka. Tokatoka Vadravadra, tokatoka na Nautoloa, kei na tokatoka na Iwale. Au raica sara tiko na veiwekani, na loma ni tokatoka, na loma ni mataqali Vadravadra. Ni mai semati sara tiko na tokatoka Nautoloa kei na Iwale ena dua na marama, e sara tiko mai na vanua o turaga na Wakura, na gone turaga Tui Bau. Sa tiko na tokatoka rua oqo, ka basika tiko mai kina o Baravi ena tokatoka. Me vaka sara tale ga o Baravi na loma ni vanua vakaturaga o Wasei, ena mataqali Vakasala. Na dau vakatokai sara tiko na vanua ni vanua. Oqo na dau solia na ivakasala vinaka ni vanua, kena vakatamata ni bula, me baleta na kena tiko vinaka, tiko sautu na neitou vanua mai Wasei. Kena ibalebale na loma ni vuvale ni Baravi sa koto ruarua kina na liga ruarua ni veiqaravi kei na vuvale ni turaga. E liga kaukauwa na dau veiqaravi, na dau colata na nodra itavi. Au vakabauta ni sa mai teki toka e dua na ivakarau ni bula ni veiqaravi kei na vanua ni sa mai takali. Au vakabauta na loma ni vuvale, sa tu na mai vanua tani, vanua Amerika, na mataka nikua. Na dua vata sa tu mai na lotu ni veitalanoa ni siga sara nikua. Au vakabauta ni ra rawata tu na itukutuku ni vanua. Ni sa koto na itavi vakavanua, na vanua ni sa mai tu kina, se na vanua cava na bula kina. Na sega ni guilecava, se na sega ni biuta vakarawarawa na itavi eda nuitaka kina, me vaka na kena kawa, kawa mai kina, na kena ivakarau ni sa mai vakayacora, me vaka sa mai na siga sara. Sa koto sara ga na itukutuku ni vanua, na lekaleka au mai vakaraitaka kina na veiwekani na mataka nikua, vakasakasa tiko. Sa mai rabailevu sara na veiwekani ki na veiyasana vakaturaga na vanua e Viti. Sa mai sema dra bula kina na loma ni vuvale ni veiwekani, ena mai tu vata ena siga nikua. Sa ka levu na vakabauta. Me vakacava kina na itukutuku ni vanua, vanua siga sara nikua, ena vakavinavinaka. Vakavinavinaka tiko na matanitu, na tabana mataivaivai, ena nomudou veitokani, nomudou veikauaitaki. Dina ni sa mai levu tu na cakacaka ni dua na vanua. Dou sa basika mai ena siga nanoa, dou basika mai ena siga nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka, nomudou sega na kena veiwekani siga nidai. Ni nomudou mai qarava sa ka levu na otioti cakacaka loloma. Dou vakayacora ga vei ira na kamudou na itokani vakacakacaka na veigauna sa oti. Dou mai tu tale kina ena siga nikua, dou mai vakayacora sara tiko na cakacaka vinaka oqo, cakacaka loloma oqo. Sa ka levu na vakabauta. Sa na kena idole. Ia sa itavi ga ni matanitu na kena dau maroroi na nona bula vei ira sa veiqaravi oti na matanitu o Viti. Kena maroroi tu o tauvimate, me yala ni vunivuni. kei na yala ni waitui me ka dou sa kila na tawa ni cakacaka, na kena oca, kena bibi. Ina matanitu sa kai na gunusaunua. Ena siga nidai, me vakavinavinakataki tu na bula. Ni via ga, ni via ga, ni via nanumi. Ni mai tu sa kina ni sa nidai. Na vale sa tala ni tu kina note e lawalawa. Ena veiqaravi vale, na noda veituberi, ena veimatasiga, na matasere, na isoqosoqo, kece sara, ni sa nomu veitauvila tale vata na veituberi vakayalo, na cakacaka ni susu ena loma ni vuvale, ni baravi, ni sa. Au sa tautauvata na vuvale oqo. Ni na sega ni guilecavi na veisiga. Ka levu sara tu ga na ivakarau ni noda tou veiqaravi, na ivakarau ni noda tou veisikovi. Vakaisoqosoqo ni noda tou vakavuvale vata, ni na tomani sara tu ga na veisusu oqo. Me tu na isoqosoqo ni tu na makumuni ena veigauna ni mataka. Vakatale kina na levu na veiwekani ko basika rawa mai na veisiga sa oti. Me tu rawa sara tale na siga nikua. Sa ka levu vakavinavinaka. Vakavinavinaka ni da lako vata tiko na vakavinavinaka. Siga nidai ni da na tala tiko na wekada. Ka da dau vakananuma na ivavakoso, na ivakarau. Dau kili taubaraka ni dau vakavinavinaka keda na itokani, na veiwekani. Sa mai yani baravi, sa yani baravi, na ivavakoso. Sa tu ga na wekada na luma, na luma, kena na ivakarau. Dau nanumi keda kina na siga nidai. Sa tu tale na vuvale. Vosa ni vanua, veivanua na veitamani na siga sa tu. Sa mai yani na, sa mai yani tale o baravi na siga nidai. Au vakabauta ni sa taucoko na nomudou bula ni veiqaravi, na nomu vuvale ni sa bula kina, sa tu na ka taucoko na nomudou na veisiga ni mataka. Ka na qiri sara mai yani na nomudou iliuliu ni vuvale, na vakasosomitaki. Ena veiwekani kei na vuvale siga nikua. Ka vakabibi na cakacaka ni Kalou, na nomudou loma ni vuvale, na nomudou na taumada loma ni vuvale. Ni sa sega tale ni dua na itokani ni vosa ni kena dodonu, ni dodonu. E ka na cakacaka vakavinaka na noda lotu kei na noda veiwekani kei na noda Turaga o Jisu Karisito. Ko ga na veiwekani. Sa kina na italatala qase ni ka nikua, na vavakoso, na veiwekani. Siga sa nikua, sa tiko na italanoa lekaleka. Vosa ni vakacaucau, siga nidai. Sa vakasa tu. Na ivola ni Vakatakila, ena wase e 14, na tikina e 13. Ka toka na vosa ni Kalou, au a rogoca e dua na vosa mai lomalagi ka kaya vei au, vola. Ka lomata mai na gauna oqo ira na mate, ra mate ni ra tu vata kei na Turaga, sa ka ni Yalo Tabu. Ni ra vakacegu mai na nodra cakacaka, na qai muri ira na nodra ivalavala. Au sa tiko sobu saka na gone turaga na italatala qase. Na nomuni vanua e gone turaga tiko Bara. Ka kina na italatala ni valenilotu. Tiko sobu saka tale ga na vanua. Vanua Siau kei na gone turaga Tui Vulaga. Tiko sobu saka tale ga na vanua na Curumoce kei na gone turaga na Tui Sawau. Ka sa kina vei keda taucoko sara na veiwekani vakadra. Na mai tiko saka ena lotu ni veitalaki ena mataka vinaka nikua. Noqu itavi dokai saka tiko ena mataka nikua. Ena vukuna saka na president ni Fiji Naval Association. Ka kina na mataivalu e wai e veiqaravi tiko na gauna oqo. Mai tukuna vakalekaleka saka na itukutuku vakaivalu nei 2202. Warrant Officer Class 1 retired Tuivatu Maravilala. Warrant Officer Class 1 retired Tuivatu Maravilala e a curu na mataivalu ni noda vanua ena imatai ni February 1971. Lai lewena tiko o koya na mataivalu ni noda vanua me ena loma ni va na yabaki ni bera ni qai toki yani ena mataivalu ni noda vanua ena 1975. Me lai tauyavutaka na tabana ni vakau tukutuku ena noda mataivalu e wai. Ena vula o Okosita 76, Toso cake kina na nona itutu vakaivalu na turaga da mai tala tiko ena mataka nikua kei na Leading Seaman. Tautauvata na itutu vakaivalu vei ira na nodatou mataivalu e vanua ena kovula. Ena imatai ni Janueri, 1981, toso cake tale kina na nona itutu vakaivalu kei na Petty Officer, tautauvata na Sajini ena mataivalu e vanua. Ena ika14 ni February, 1984, mai toso cake kina na itutu nei 2142, Warrant Officer Class 1 retired, Tuivatu Baravilala, kei na Chief Petty Officer. Qo e tautauvata na Staff Sergeant ena mataivalu ni noda vanua. Ena ika10 ni June, 1988, toso cake tale kina na itutu vakaivalu ni wekada da mai tala tiko ena mataka nikua ena Warrant Officer Class 2. Ena 1991, mai toso tale kina na itutu vakaivalu nei Warrant Officer Class 1 retired Tuivatu Baravilala kei na Warrant Officer Class 1. Qo na itutu cecere e mai tara tiko na wekada da mai tala tiko ena mataka nikua me yacova na nodra mai vakacegu ena mataivalu e wai. Na vuli era lako curuma na wekada da mai tala tiko ena mataka nikua, vuli vakaivalu, e bau kina na signal attachment, nona lai attach tu ena keba ni mataivalu mai Niusiladi, Papakura, kena. Me dua na yabaki mai na 1973 ki na 1974. Ena vula o Me ki na vula o Julai ni 76, lako curuma kina o koya na Naval Basic Indoctrination Course ena itikotiko ni mataivalu e wai mai Ra i Walu. Ena vula o Me ni 1979, lako curuma tale o koya, sa mai tale o koya e dua na vuli ka vakatokai tiko na All Arms Driving Course. Ena 1980, ena vuku ni nodra cakacaka vinaka na turaga da mai tala ena mataka nikua, era talai tale kina me ra lai tiko ena dua na vuli ena vanua o Niusiladi ka vakatokai tiko na Advanced Radio and Dedicated Signal Course. Ena vula o Noveba ki na vula o Diseba ni 1981, lako curuma tale kina e dua na vuli ka vakatokai na Potential Warrant Officers Course na turaga da mai tala tiko ena mataka nikua. Ena 1985, talai tale yani ina vanua o Niusiladi na turaga da mai tala tiko ena mataka nikua me lai cakava tale se me lai tabera tiko na vuli vakayacana tale ga, e vakayacana tiko na Warrant Officer Management Course. 1986 ki na 1987, gole tale i Niusiladi na turaga da mai tala ena mataka nikua me lai tabera tale e dua na vuli ka vakatokai tiko na Naval Control of Shipping Course. Ena 1988, tabera kina e dua na vuli na turaga da mai tala tiko na Moscow Training Course. Kemuni saka na veiwekani, ni tauri na Moscow, na time duadua e totolo, na turaga qo e totolo duadua. Na gauna qo au sega mada ni kila se dua tale sivi koya tiko na Moscow na gauna qo se sega. A lai tabera gona kina o koya na kena vuli ena 1988. Ena 1989, e tabera tale kina o koya e dua na vuli na Basic Intelligence Officers Course. Ka vaka kina na Basic Intelligence Analysis and Tradecraft. Ena 1990, e tabera tale kina e dua na vuli ka vakatokai tiko na Incident Management Course. Era veiqaravi tale ga ena toka e loma na wekada da mai tala tiko ena mataka nikua. E veiqaravi ena United Nations Interim Force in Lebanon ena 1983 kei na 1984. Ka bau soli tale ga vua na metali ni veivakacaucautaki ena nona veiqaravi voli ena mataivalu ni noda vanua. Ko wili kina na Fiji Republic Medal, General Service Medal, vata kei na United Nations Interim Force in Lebanon Medal. Na turaga na mai Talaca ena mataka vinaka nikua, e a mai kerea na nona vakacegu ena loma ni mataivalu ena ika24 ni Epereli, 1992. Ni oti vinaka e 21 na yabaki na nona veiqaravi voli ena mataivalu ni noda vanua, vata kei na mataivalu wai. Sa mai qarava vinaka sara kina itavi e vakacolati vei ira ena vuku ni nodra veiqaravi voli ena loma ni 21 na yabaki sa oti. Au vinavinaka tiko ki na vanua, vanua Seu, kei na gone turaga na Tui Bulaga, ena vuku ni nodra solia mai na turaga qaqa me mai vota mate tu ena mataivalu ni noda vanua. Me yacova sara na gauna era mai vili kina na nona voli vakacegu. Ena tiki ni siga au sa vakamacalataka oti tiko e cake. Na wekada qo, qo e dua na turaga dau cakacaka. Au qai curu ena mataivalu, e sa tiko mai na turaga qo. Koya dau nona sere taleitaki tu na mataivalu wai. Da kila vinaka lewe ni mataivalu tiko na red, white and navy blue. Dau nona sere taleitaki tu na turaga da mai Talaca tiko na mataivalu. Keimami na mataivalu wai, keimami dau kacivi koya tu ga na S-Bird. Na ka na mai keimami kilai kina mataivalu wai, S-Bird. Keimami sega ni dau kacivi koya na barakala. Dau kacivi koya tu ga na veiliutaki, keimami dau kaya S-Bird. Baleta na gauna keimami tiko mai Niusiladi. Keimami lai vuli Niusiladi, sa lako tiko na veilasamaki ena dua na loma ni vanua ya mai Niusiladi. A tarogi koya e dua na turaga ni valagi. Na yaca cava mo kacivi iko kina? E vaka o koya, just call me S-Bird. Ya na vuna ko kacivi tiko kina o koya ena yaca qo na S-Bird. Ko kilai levu tu kina ena loma ni mataivalu wai. Au na tiko vei keda ena dua na italanoa ena 1987. Ena gauna e vakayacori tiko kina na vuabili ni noda vanua. Sa qai tukuni mai na noda mataivalu na itukutuku taucoko me vakau vakaviti. Kua ni dua na itukutuku me vakau vakavalagi. Ya ra kila tiko na mataivalu. Dua na manuani ni noda vanua e tiko mai Nasavakara. E veiqaravi tiko mai Yasavakara, koto vaqo Yasawa. Tou se qai veiqaravi oti ga mai Yasawa, tou mai kele toka mai Lautoka. Sa lako tale e dua na itukutuku vua na turaga komada ni mataivalu ena gauna ya, turaga ni valagi. Dou vakatotolo sara ki Udu Point. E lobuni tiko mai kea e dua na manuani e lako veisukaki tiko mai kea. Taura sara mai na kavetani na message form, bara kila vinaka na turuturua na mataivalu. Vola sara mai kina vakaviti o koya ena levu ni nona cudru beka, ke vata na musa ke lesu ga mai dua na dikulamu. A vola mai kina o koya, dou turu keitou vakamalua. Vola mai o kavetani waqa ni manuani. Ia sega ni Suva qo, ena valenivolavola nodratou na dau vakatukutuku tiko kina turaga qo. Ko sara dau ciqoma tiko na itukutuku. A ciqoma sara na itukutuku. Vola sara vua na message form. Dou turu keitou vakamalua. Io, na komada ni mataivalu e turaga ni valagi. A lako mai o koya, biuta sara e matai komada. Na komada tukuna o koya, Baravilala, can you explain to me or translate in English what this message means? A vaya sara o na wekada qo. Sir, don't push us around. Na ka tukuna na noda turaga ni valagi, koto mai tagata tu a matai. Don't push us around. Na levu ni nona katakata na turaga komada ni mataivalu wai. Turaga ni valagi, turaga ni valagi, vakatotolo sara na ikua tale na message. Vakauta vei iratou, au sega ni taleitaka na itukutuku ratou soli tiko. Ia na kena italanoa na turaga na mai talanoa tiko na matanitu. Dua na turaga dau cakacaka. Turaga dau veimaliwai, turaga ni veiwekani. E levu na lewe ni mataivalu wai era qai tukuna ni qo, era qai taroga tiko o Nei Mara Valala, qo ko ni sega ni kilai koya. Baleta ni sa qai tomani tiko. Keimami na kilai koya, kilai vinaka na turaga qo. Dua na turaga ni veiwekani, turaga dau cakacaka. Ia sa da mai talaki koya tiko ena mataka nikua. Da vakavinavinaka tiko, au kaya tale ena mataka nikua, vakavinavinaka. Ina vanua Seu, vei ira na gone turaga Tui Bulaga, ena vuku ni kena sui cake mai na gone turaga qaqa. Me solia tu mai na nona bula. Me mai veiqaravi ena loma ni mataniwaka. Ena loma ni 21 na yabaki. Ni bera ni ra mai vakacavara. Ena 1992. Esbo, vinaka vakalevu na veiqaravi. Keimami sa mai vakamoce tiko vei kemuni ena mataka nikua. Keimami sa nuitaka tu na dua na nomuni ivotavota ena vanua sa vakarautaka tu na noda Kalou. Noda vakanuinui kece tiko kina na tamata vakabauta ena mataka nikua. Ni mani tiko sobu saka kina na turaga italatala qase. Tiko na vanua Seu kei na gone turaga Tui Bulaga. Kemuni kece sara na veiwekani. Da mai tiko rawa ena vuku ni lotu ni veitalati ena mataka vinaka nikua. Mai dua saka tiko na nomu vosa lekaleka. Mai vakamatatataka saka tiko ga kina na nodra itukutuku vakaivalu na ka da mai talata tiko ena mataka nikua, sa vosa tale. Ia, dua na itukutuku vakaivalu. Dua na itukutuku vakaivalu. Ni butoka ni Au na ka kece au rogoca ena mataka nikua ni tuku ni mataivalu, au na sa bula turaga dauvuli. Na dauvuli, na nona sa dini mai. Au na bula turaga na mataivalu na wai. Ka ni bula na wai. Kei na kai kila. Au kura buli mai. Au ni mata dini mate rawa. Ia. Turaga ni marama. Qai mate na marama. Qai ni kila ni levu ni kai kila. Ka koto qo vara. Koya na ivakavakava ni ka kece. Vuli. Mani tara sara vula. Se biu sara vula lokina. Dua ga na siga na vaqo. Ka pure ni keu na yakavi meu mai vosa. Au via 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 ia via via na imatau. Sa kerei au. Ia dua tale via tuku o via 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 via. Via via na kau ka kau tu wai. Au nanuma meu vakabauta, ia sa rairai au Kalou, meu mai rauta na vosa ni lotu, e vosa ni vale. Qo na itinitini ni ka kece. Au sa na vakaraitaka na mataka qo. Na vuli, mataivalu e wai, Niusiladi, Vesuai, USAID, e Lako. O Bara e tukuna ni sa cauravou, sa qai vakawati. Sa qai tau e qai tau tiko. Dau tatakoso tiko mai na sole. I Rago. E cauravou. Sega ni dau lako mai Rago, takoso tiko mai na sole. Au qai kilai muri ni tiko i kea na vua taketaka tiko na. Sa na kerei koya. E muri sa cauravou. Sa kerei koya rawa tu i dua. Ka sa na gona tiko ni tiko ki tua, au qai kila. Naisone. Au lai liutaka tu na noqu veiqaravi tiko mai Naisone. Ni bera ni okati o Naonao ni na tabana cakacaka mai Naonao. Au sa kila kina na vanua totoka, vanua totoka. Iko mai tiko vakadodonu tiko. Sa sobu na basi mai cake ya. E takoso ena matanivalenilotu mai Naisone. Rairai vinaka. Io, na lutu sa nona gaunisala tu ga. Ia muri au kila ni vakaibalebale na ka e vakavati. Vara ni tiko ya. Varauta ni turaga vuku. Kena itukutuku ni turaga vuli. Taroga. Au a qai tarogi koya e muri. Sa mai lotu. Nona se tiko tale tu mai vale. A sa lotu tarogi koya. Ruku tukutuku na vale. Ruku tukutuku e ni. Tiko. A ruku na ita. Yosi na. O iko, ko tale ga mo sika. E vaka e kaya na turaga ni valu ni na matau. Dau ni sika. A na itavi e lesu kina na qarava. Ka kece kila ni sika. Vakayagataka na cina, vakayagataka na kuila, e dau sova kila. Raica tu ga na ka dredre, na ka tu ga. Ia na mataka nikua au via tukuna na ka e baleti koya. Dua saka na wekaqu Naseu. Baravi a qai yacova na itutu vakadauvunau ya. Dau yacova o Baravi na itutu vakadauvunau ya. Ena vukui na sega ni vukuna. Au na kau caka vei Baravi. Taura na marama beka oqo me cakacakataka na cakacaka. Tiko Baravi na mataivalu. Curu mai, digitaki ni liutaka na matanitu, Siga Tabu, Siga Cake. Lai digitaka na matanitu, na tabacakacaka. Tiko na kete ko sara ni liutaka na tabacakacaka, na kena wasewase. Ka kece vakaitavi, vunivola ni bose, lai yaco sara na vunivola ni bose, wasewase levu na vuni. Sega ni tiko. Na vanua ya sa qai vakatobu i Duri na vanua. Au tabaka vua, sa qai kila o koya, tu ira na noqu. Ena ka vakalotu e dua. E koya na vanua ka tei ka vakalotu. Turaga vinaka. Turaga vinaka Baravi. Sa tukuna ni via vosa, turaga kei na marama ni tiko na mataka nikua. O yau dua na dau vosa na mate ke. Sa vaka na noqu cakacaka tiko na lisi au kina. Io, o yau dua na cakacaka rere na noqu via au. Baleta io, o yau tale ga na taro. Tu vakakamekame ke dua, na veicalati kina kau ni nanuma. O yau na taro. Kena kau via taro. Sega ni vakavinavinakataka tale ni dua. Sa na tukuna vakatotolo sara na ka au kacivi kina na mataqali ni lotu. Lotu e vakaitavi kina o Baravi. O na itakele. Ka iotioti ni ka. Au vakanamata kina. Au vakanamata kina na mataqali ni tolo. Turaga kei na marama. Ka iotioti ni ka oqo. Qo na yago wale sara ga qo. Baravi na lako. Sega ni dua e tukuna i ke, e vei na vanua e lako kina. Sega ni rawa. E ka sega ni rawa tu ga. Kalou duadua. Koya e solia kina o Baravi na nona cakacaka vakalotu. Sa kila na isau ni taro. Au sega ni. Ia vei au Baravi. Kua na taro. Baravi e dau luya. O tarogi koya, nona lesu mai na Lakeba na iLelevu. O sa mai via vakaturi na vosa me keitou caucau. Nona lai kauta mai na iLelevu. O sa vakadonu vei au Baravi. Kaya yaco e waqa. E lai toka ni bula vakaiwaqa. Ni sa yaco mai, wale mai. Tiko ya sa kai ni Baravi. Cegu tu na bula na. Waraka na ka mai. Kilo vio kai. Kilo vio kai. Ka ko vio kai na vole turaga e vale. Mana kilo. Ko yau na kila. Ko na motu na vale vata vata na vale. Vei tu Baravi na motu na. Ia na vita kuni koya. Oqo sa mai tukuna vakabula. Turaga kei marama. Kemudou na taucoko ni Boteu. Sa oti na ka kece ni tu. Oti na mataivalu. Oti na ka kece ni vakabula. Baravi. Wale ga na yago sa dau. Kalou vakataki koya. Sa kila na ka yaco. Qo na lotu. Turaga vinaka. Tu tiko na matavuvale. Ko dou lako tiko. Ia, na icavacava ni ka kece qo, Jisu Karisito, na isau ni ka kece. Dua na matavuvale, dua na gone. Dua na gone na lotu vanua ni sa matana ni Viti ni na lotu. Dua na gone na raici au na mai. Ni ke lotu, raici au. Dua na gone na lotu. E ni tutu. Ka e dua ta, ka e dua na. Ka kece na taukei keda. Noda veiwekani, o koya ga na loma ni vale o Jisu. Sa tatau na loma ni vale. Ni sa tiko ka e dua tu, ka vata ni vata. Kei dua ka sa vo. Ko nona sevu, nona io. Ko vakaraitaki nona sevu ni timani. Ni sa tu ka kina, ka kei io. Ni sa na turaga, ni nona sevu. Ni nona tutu matavuvale vakaturaga. Ko sa vakavuna ni tuba. Vei au ko sa tuba vei kemudou. Bilbana ko kemudou. Ena kabani. Ko sa nuitaka. Ko sa na turaga kei na gone marama. Au tukuna cake ni taciqu, au tukuna na ka e baleta na ka e baleta. Sa ka na vakasamataka na kei na gone lekaleka. Deu ni kau na luku. Ara. Na tukuna rawa vei keda. Au tinia keda, sa nuitaka. Lotu qo sa dina sara. Lotu qo sa dina sara. Ia, Kalou ena cava? Kalou sa tabora e matada, ka sega ni dua e rai vakauta tale. Lotu qo sa dina sara. Lotu qo sa dina sara. Ia, Kalou e taukei ni lotu qo e tabora e matada. Maroroya na ka e baleti keda sa cava na yalo. Marama, vakavinavinaka na itavi mai Marama. Ka vakanuinui vinaka na tabacakacaka. Sa liu. Ka nuitaka na qai muri yani. Na qai veirai. Sega ni veirai. Sa noqu ni tu tiki na ovaya. Ko tu na gone. Ni keda na turaga na. Ni tu sa na noqu tiko vakakoso ni lotu. Noqu taba. Au kacivi meu tukuna vakalekaleka na ka e baleti Baravi Tivalu. Ena vuku ni nona lotu. Sa da vakanuinui tale tu ga kina. Tu tale ga na mataivalu e wai. Vakanuinui ni tale tu ga rawa na mataqo. Levu ni vosa e rawa. Ni tabacakacaka qo ena vuku ni lotu. Sa vakasaka ya kina. Kawai na tabacakacaka. Ni tiko na lewe ni vavakoso lotu na tabacakacaka. O India. Tiko na yavusa o Vulaga. Na turaga na Vulaga. Na lelevu beka na lia toka. Au tu cake meu vosa ena mataka nikua. Me vakataroga o Vulaga. Koya au vasu ga i Vulaga. Au noqu nana mai tu. Keitou vasu tou toka i Nasara. Keitou a mataveitacini, eratou a veivuke sara keitou nana, na keitou susu i Vulaga. Keitou sa mai veikilai tu mai Suva. Sa mai yaco tu o dou vakamacamataki dou ga o tuakani. Sa mani vakavinavinaka ni sa vakailesilesitaki ni au yani ko Tui Visa Vakacegu. Moni ni leqa na tolo. Ia au ka mai kina me vosa ga vata ni koro vata kei Mara. Ia sa mani ka vosa. Sa mani bubu kina meu mai tu. Meu vosa na mataka ni koro. Au vosa na mataka ni koro, ia au vakavinavinaka. E dau gauna ga e bosei kina e dua na ivala. E sega ni kila sara ko koya. Kina. Kina. Sa dau toka ga o vosa. E dau toka tale tu kina e dua tale, tale keitou, tale tu kina. Ka koya tu. Ia, e vola tu mai na bula. Me da toka, toka, mamada tiko tu mai, vakada tu mai me mamada. Me mamada tiko tu mai na tolotolo. Ia ko dou tolotolo na tutuna. Dou vinaka me tavi so me lo me tavi me mamada kina e tolotolo. Ia sa mai yani. Ia, me baba, ia, na bula. Au na sega yani kina. E dua na levu, e lewa, a lako mai kina me mai, e tu ga ni mai, mai tikotiko dina. E baba ni, baba ni. Sa mai ga mai o, mai Tivatu, ni sa tu mai tu o ni yalewa i ra. Sa kauta yani me vakaveitalanoataki. Sa rauta tiko me ka vakalou na ka e na Siga Tabu. Sa mani kauta mai ko Lo, a vu mai baravi, ia au ka vakaveitalanoa kina. Kau suka i ra, talo sa baravi. Ko lai vei? Vakaveitalanoa mai ko Lo ni a suka vei Seni. Seni, au vakaveitalanoa me kau suka vei. A vakaveitalanoa Seni. Sa toka me taro me dela nei. Ia, sa kasa na taro, a toka levu ga, sa toka me, sa qai dre o baravi, e dre o ga, me sa dre, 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 dre o ga, e na vale. E o sa ga, e a toka ga ni o se ni vale, o sa dre, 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 dre. Sa mai, au sa ki, ke pa o ga ni sa ko basika rawa ni baravi. Sa qai bose o, sa qai na rogo sa yali o na taro. A sasaga toka mai na baravi, au kere ni vosota. Baleta ni keitou sa lako, yabaki duadua, na lotu tu, e dua lako mai. Na mai vala na lotu levu. Lotu levu tu ga na mai. Keitou sa mani bose, mani rogo ni, mani talatala qase. Sa lai kere keitou me vala na Me ka raica kina, me ka vakoso ni, e ka duidui toka levu, e valavala ni qaravi mate keitou a qarava toka. Matai ni rua siga keitou a qaravi toka. Vosota sara. A sega ni dua na itukutuku kei a qarava ni kemudou. Sa mani keitou vola toka, sa vola vuavuai toka. Sega ni lotu levu keitou vola mau. Qaravi rawa kina vakamau. Koya mada wa ta, wa na dua toka na vakamau. Keitou lako mai na lori, sa siusiu, o muri vale, vata kei na dua toka. Eda toka sa ka bai, o, ka bai, bai, o, o, bai, o, bai. Au ka, o, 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 bai, e rawa, e, pa, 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 e. Ia, o, sa, ko ta toka na drau. A keitou sa na mai keitou mai na komuni so ni tua sa na kata so ni kina. Sa mai o Jim Tau Kakasa. Sa laki kere me ko na na ko. E o sa ko ko sa na. Au to ko na ka sa ko ko. Sa mai ko na kina ko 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 ko. Ka mai va vivu ni kua. Ka kere sa kina mo vivu so ti a ni kua vivu vale. Kemudou ga ni ma cagi ni veiweli, na rairai tiko ni vakaiduri katakata tiko a kena yavavala kina. A vakavuna tiko beka a tikina. Ni sa qai rawa ya. Keitou sa vakavinavinaka vakalevu na nomu basika yani. Ni kauta yani e keitou a tikina e kemu. Me da tou lai veiwasei kina. Dua tale na ivakavuvuli sa kere me vosoti kina vei kemuni, e sega ni vakamagici. Ena vuku ni ogaoga levu ka keitou a vakatoka na ogaoga ena. E sega ni vakamagici keitou vola tarawa me magici wase, se magici ni mataveka me keitou kaya. A magici keitou sa mai sureta ga kina na tavuli keitou ko Tui Muri. Tui Daku, ko sa tatatara. Keitou sa vosoti keitou sa kere kemuni mo mai wasea a magici. Me da sa magici vakayalo ga. Ko mai oti a veibulu mo qai lai yaco vua mai wai. Sa kena magici vaka, me kena mai ga ena oti a veibulu. Kena sa na mo veivosoti cecere. Na tikina mai. Na gauna cecere keda tu kina sa tu na gauna ni bata tu i, e sa na veivosoti tu ga. Me da taucoko me qaravi. Me qaravi rawa ga na vinaka. Me vakalevu na tabu ni wai na noqu gumatua. Na noqu vaka itavi, a tagane. Keirau a toka ni kere vaka ena tarama. E toka na neve, e toka na wavule. Keirau a kere viti nona rau kuru takalaka. Sa ma kere toka, sa ma me kere, sa ma me kere, o tavi. Keitou sa keitou sa tu kina. Ia, dua siga, o na taro mada, au lako ki Nepali. E tiko kina e dua tamai keitou. Dua tamai keitou mai Vulana. E dua marama ke mai Tapanei. Sa taqo mai vei au. Sa kaya mai vei au. Takali. A cava sa mana tiko keitou? Keitou sa mate taucoko mai sa mana tiko keitou. Keitou a tama, keitou sa tama keitou vasu. Keitou sa bula taucoko mai. Ia, a gauna mai keitou sa bula taucoko kina. Au sa mai vakasama tu kina toka, na qai matai ni nona qai lako vei keitou, sa qai toka vei. Sa bula vinaka kina na nona qai tokoni yani. Me da taucoko sara e vatu. Sa vakavinavinaka sara na nomu kauta yani kemuni na kemuni. Keta mai veivotai, keta veivakarorogotaki kina ena soqo ni nona veibulu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu veiwekani, vinaka vakalevu vakavinavinaka kina yalo vinaka. Au mai vosa koya tiko, sa mai levu, sa vakati. Na vosa koto ena Maciu 25 ena tikina e 21. Ka sa kaya vua na nona turaga, e vinaka, na tamata vinaka ka dina. Sa dina ena ka e vica ga, o na lai tiko mo lewa na ka e vuqa, curu ki na marau ni nomu turaga. Ena so ena taroga, ia, au qase mai Suva mai Valanuku tale na tamata cakacaka na siga. Sega ni koya e kila na tu na tinana so na mani vale, e dodonu me dau kina na soqo e vale e vale. Soqo ni mani toka. Sa qai kaya vei au, sa mai tiko e na yaga vale. Mo na qai lako mai, mo na kila tale. Au tawa vakasuka, au tawa via kaya mai kina ni me laki vakaitavi na talatala. Me yacova sara ga na mataka nikua, sa qai gole yani vei au na neitou iliuliu na matanitu tauvata. Qase, au sa kerea me taro mada e tou sota nikua. Tou sa rogoca na nomu vosavosa. Au sa mamada sara ga me rogoca mai. Vinaka ka dina. Na vosa e rua e kukuta na italanoa e vakaibalebale kina e cakacaka ni nona qaravi tavi, tamusaka yani e dua na tamata. Lima, taledi e soli vua, laki cakacakataka, rawata e lima. Koya e soli vua e rua, lako ka laki cakacakataka, e rawata tale ga e rua na kena tu. Koya e soli vua e dua, kaya e dua e lomana. Dina beka ni sa na lailai, sa laki lutu tale ga. Sa lesu tale mai na itaukei ni cakacaka. Qai vosa vei rau, o rau a cakacakataka na taledi, tamata vinaka ka dina. Sa dina na ka e vuqa ga, na lesi iko mo lewa na ka e vuqa, curu ki na marau ni noqu Turaga. Na vinaka e dau tu mai na dina. Sa dina tamusaka yani na tamata ena vinaka na nona ivalavala. Vinaka tale ga na ivakarau ena nona vakasama kei na vakatulewa. E vinaka tale ga na yalo. Na vinaka vakakina ka ena cakava ena nona cakacaka ena veisiga taucoko. Jisu e tokona na vosa oqo, na vinaka kei na dina. Ena nona kaya na Maciu 3:8, o koya e dau vuataka na vua ikilikili kei na veivutuni. Sa kena ibalebale, na vosa e vakadeitaki keda ena vosa e rua oqo, vinaka ka dina, ena maroroi kina ilesilesi tamusaka yani ni Kalou me baleti keda. Ena yali e dua vei rau, ko na tawa maroroi. E lesilesi e bula vakatamata, eda lai kacivi kina. Nona dina eda na vinaka kina. Ena vakasama ni Volatabu, rau oqo era vukea na tamata me yaco kina na nona veivutuni. Ni yali e dua vei rau, ena sega ni rawata na tamata na veivutuni. Ke ko dau dina vata kina, ena sega ni vinaka taucoko na noda ivalavala. Eda na sega ni rawata na ka e vakatokai na veivutuni taucoko mo vinaka kina ena mata i koya na Kalou na Tamana. Dau vua tale ga na veivutuni, na gauna sa vua kina na veivutuni, sa tubu. E tubu, toso. Ena toso vaka kina na vuravura, o lewena, vuvale, o tiko kina, kei na mata cakacaka, o veiqaravi kina. Oya na ibalebale ni vosa e rua ka yaco kina na vakasama ni veivutuni, qai kaya kina vaka oqo o Jisu, koya me dau qai vuataka na vua e kilikili kei na veivutuni. E ivakaraitaki ni tamata vinaka me rawa ni vukea tiko ga na noda ilakolako. Me rawa ni da na vinaka ena noda qarava na noda itavi e dusia na iVolatabu na kena isau. Tamata e vinaka ena mata ni Kalou. Vinaka vei vuravura, e dodonu mo kila ni ko sa vinaka tu ena mata ni Kalou. Ke ko sa vinaka tu ga vei iko, ko na sega ni vinaka vei ira na wekamu, ko na sega ni vinaka tale ga ena mata ni Kalou. E vinaka ena cakacaka, ka kina na iVolatabu, ko ira oqo, sega na ka era na madua kina. Baleta e kaya na iVolatabu, ena muri ira tu na nona ivalavala vinaka. Ko ira na tamata vinaka ka dina, via vakadeitaka vei kemudou na gone ena mataka vinaka nikua. Ko ira oqo era dau muria na ivakavuvuli. Era sega ni vakatutuma na ivakavuvuli ena dua na gauna. Vakavuvuli ena ka me baleta na vuli kei na kila ka, me baleta na noda maqosa, na noda cakacaka, noda kila na noda vanua kei na kena vakabauta. A ivakavuvuli tale ga me baleta na itovo ni noda veiwekani kei na Kalou. Ni ko na muria na vosa e rua oqo, ena dau tauvi keda. E baleta na lima ka soli vei keda, eda cakacakataka, sega ni baleti vuravura, sa baleta na nona vakarokorokotaki koya ka nona na taledi e a qai solia vei keda. Ko ira oqo e vakadeitaka tale ga na iVolatabu, e dau vuavuai na nodra bula ena draki kece ga. Sega ga ni dau vuavuai ena gauna ni draki vinaka, era vuavuai ena draki kece ga era lako curuma. Sa O ira era tei ena vale i Jiova, era na bulabula ena loma ni bai ni noda Kalou. Sa qai vakuria na tikina oqo na iVolatabu na nona kaya, sa rauta me ra bulabula. Sega ni baleta ga ni ra sa tei donu ena vale ni Kalou. E baleta ena vale oqo sa dave mai kina ena tikina tabu na wai era sa vakabulabulataki kina. Sa kena ibalebale, sa vukei keda ena noda lai bula vakatamata oqo vei kemudou na gone. Ni da tei ena vale oqo ena kena gauna dodonu, sega ni mata rawa na ivurevure ka ni sa kune kina wai ni bula. Era tei vata tale ga ko ira na vinaka tale dina ena qele vinaka. Era sega ni baleta ni ra vuavuai, ni ra tei ena qele vakarautaki vaka. Era tei ena qele e vakarautaki vakavinaka. Sega ni dua na gauna ena lala kina na vuana. Ena vua tiko ga, ena vua tiko ga. Gauna ni draki siga, se draki ni uca, se gauna ni draki ni yaca, se tani na ka ni Volatabu. Ko ira oqo era na vua tiko ga ena veigauna kece ga. Au sa tinia ena mataka nikua. Vakadeitaka vei keda na tikina oqo ena cakacaka ni veivakarautaki nei koya na itaukei ni cakacaka, lima, rua kei na dua. Rau na cakacakataka, rau rawata me vaka na isolisoli ka soli vei rau, lima rawata e lima, koya e rua e rawata tale e rua. E sega na tikina ena ca. E vakadeitaka na iVolatabu ko ira era vaka oqo, era vinaka ka dina ena nodra veiqaravi. Ni sa vua ni rarama na ivalavala vinaka kece ga kei na ivalavala dodonu kei na ka dina. Ko ira oqo era sa mada ga ni dau malele kei ira era sa vakatokai era butobuto ena nodra ivakarau. Kevaka era dau malele ki na veika tawayaga ena bulai, ia era na tawayaga ena ka kece ga, se na mani sega ni vinaka ka dina taucoko ena nodra veiqaravi ena ka kece ga. Qori e sega na tikina e ca ena nodra ivalavala kei na nodra itovo ni veiwekani kei na Kalou. Tiki ni nodra bula oqo era dau vunauca na ca, vunauca na ca ena nodra kece ga. Ia vei keda na Kalou ena rarama ni nona vosa, ena nona mai talai ira na wekana ena siga levu nikua. Me rawa ni tei donu na ilakolako ni noda lewe bula. Tei vua, koya sa nona na vale, e nona na vuravura, e nona na ka kece ga. Koya ga na qele e rauta vakavinaka me na vuavuai kina ena draki cava ga na bula ni tamata. Kevaka eda sa lai tu vata kei ira, e guva na Kalou me vosa vakavurataka. Sa tini na noda lotu ena sere 230. Sa kerea na noda matasere ni valenilotu me da lewe tu cake me tini na noda lotu ena sere. vakacaca kina na wekada. Sa qai biuti keda vakadua ena siga edaidai. Ni sa takali oti e vuravura na yalona na wekada sa qai ciba ka sa tu ga ena liga ni Kalou. Eda sa mai buluta na yagona, na soso ki na soso, na qele ki na qele, na nuku ki na nuku. Ka da sa nuitaka tiko ka vakadinata sara na bula tawamudu ena vuku ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Me kakua ni rarawa na lomamudou. Dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale nei Tamaqu. Kevaka sa sega ni vaka kina, au sa tukuna vei kemudou, ni kau sa lako meu vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka kau sa lako vakarautaka na tikina me nomudou, au sa lako tale mai ka kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Ko cei me na tawasei keda mai na loloma i Karisito? A ka rarawa li, se na yaluma, se na dauveivakacacani, se na dausiga, se na luvawale, se na dauveivakarerei, se na iseleiwau? E segai. Ena ka kece ga oqori eda sa gumatua sara kina ena vuku i koya sa lomani keda. Niu sa kila vakaidina ni na sega ni rawata na mate, se na bula, se ko ira na agilosi, se ko ira sa liu, se ko ira sa kaukauwa, se na veika sa yaco edaidai, se na veika ena yaco e muri, se na ka cecere, se na ka titobu, se dua tani na ka me tawasei keda mai na loloma ni Kalou sa tu vei Karisito Jisu na noda Turaga. Meda sa gole vua na Kalou ena masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Sa cuva vei kemuni na vuvale. Sa cuva vei kemuni na vanua. Sa cuva vei kemuni na vuvale vakabauta. Sa cuva vei kemuni na vuvale vakacakacaka. Sa vakarokoroko vei kemuni ena nomuni veikacivi na Kalou. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu sara na nomuni sobuti keimami vata, nomuni vakacegu ena siga edaidai. Keimami sa masu na Kalou. Keimami vakabauta ni sa dua ga na vakacegu ni moce. Ia e dua na siga keimami na veisotari tale ena yadra tale na Kalou. Keimami na veitata ena matamuni ena vanua vakarautaki o ni sa vakarautaka vua na nomuni tamata. Keimami sa masu na Turaga ka kerea na loloma sa vu mai vei kemuni na Tamai keimami vakalomalagi. Me sa vakaivotavota kina na veiwekani kece sara keimami sa soqoni vata mai ena siga edaidai. Qo na masu sa cava vei kemuni ena vakavinavinaka kei na vakabauta ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Ia na loloma kei na vakacegu sa vu mai vua na Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu sa tiko sara kei keda ena siga edaidai kei na veigauna kece ga, ka mai keimami me kakua, ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Naka.